Чернышевский атынан бюллетеньга педагогический колледж Саха Салаты Терелибите был сюрбе без сила толла. Бусалар Тухара Агасюс Чекосту Джон Бусаланы Бютерен, Республика Расмонгунан, Саха Талын, Литература Тынучу Талынан, Улелесил Джаллар. Бюллетеньга педагогический колледж Саха Салаты Араллыбута колледж Сайдытыгар Терет Болбута. Ол курудук тэгэнча 1992 хыллаакка Саха Тыла литературата онна культурология халатын ан маңнай төрүттөбүт жанынан отчотогу Саха Государственный университет ректора Анатолий Алексеев, филологическая наука доктора Гаврил Филиппов, бюллетеньга педагогическое училище директора Николай Куличкин болаллар. Биыл болбут концепцияны Саха Школы Сахабдан Сайынары концепциятын улукка келдириге же оровуна олсолу тутуган аралыбыттара эннеген Саха Төрөт культуратта тилдери Саха халаты түрттен ягыттан хэтті хүйс алты он сәтті ғобу ерақ күхатын бүтелен күн бүгінгер дылы республика бұтараса сколаларыгар тарғахан Саха тылын литературатын онна культурология учуталларынан өлелей хамны сылжаллар. Бүліте ағы учутал күхатыгар атынчы 910 сылақ келбедім. Саха салаты деңі. Онна бүгі үйіз курсқа университетке баран, онна мегеті елақты бөремеді. Хүрбебе сыллағы білуі білет ертігенге бары выпускниктар, мұстаннар, істін көрсігілері итәрейділер. Итеніне бұтар әхін бір сүрінінен, Қотығылу Линге Федеральны университет онна білудағы педагогическая колледж сетімен олықтур кәскеллақ кәпсетей болла. Манна Саха салатын, еккестен сөргүтен хайда қарияққа хөбін бахарыстылар. Атан үшуэдік ғылынна, құлыпны республика ғылынна ғана, бұл республика бәді. Бирақ системат интерьер кияққа кейді аны ол кияқтар жегінен хоқуынан балылар. Оны хатаны тұрмынан тәрейді аға бұл бігі училище бұд, колледж бұд, еміне үрді керақ ұтымылар кейден өп, ұтшағына бігі еміне Бүлөйдөх тарахынгы урукку хойукку айылгы коллектива мустан улахан консьер теридилер. Уанна консьертен кирбит үбү барытын анахайын ытыллыктах олонко хыгын тарахынгар бердилер. Анна Василева, Саха телевидениета, Бүлөйлуха.